Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Und jetzt gehn mer mol raus und sammeln mol Coonstagram-Follower, genau. Sammle Follower, indem du Leute dazu bringst, Selfies mit dir zu machen. Halte L2 gedrückt, um Leute zu finden, mit denen du ein Selfie machen kannst. Ja, die Mrs. Cartman hat jetzt ach die Lava weggebrocht. Mit Leuten, die ein Kamerasymbol über sich haben, kannst du ein Selfie machen. Um jemanden nach einem Selfie zu fragen, gehe zu ihm und drücke R1. Na, Oma, wie sieht's aus? Erscht mol redde. Oh, du bist aber goldig. Okay. Oh, ein Selfie. Davon habe ich mal gehört. Nutze linken Stick, um das Motiv zu wählen, und mach dann mit R1 ein Selfie. So, komm. Nur an die Oma. Macht das nicht Spaß? Zoomen. Na, würd ich sage, nur an die Oma dra und die Stimmung. Seh mer etwas unbehaglich aus, weil's die Oma is. Macht das nicht Spaß? Ja, komm, seh mer etwas unbehaglich is, weil's die Oma is. Mrs. Farnicle. Oh, wunderbar. Wir sehen uns dann im Internet. Drücke Touchpad, um auf dein Smartphone zu sehen. Öffne Coonstagram, um dir deine Selfies anzusehen. Do hämmer se. Mrs. Farnicle ist jetzt ein Follower. Nur Personen, die du auf deinen Selfies siehst, werden dir folgen. Da hammer hier Hashtag Country Kitchen Buffet, Wunderarsch, Selfie, folge mir, ich like Coonster-Bild, Swag Style, gesegnet, Coonster cool. Drücke Dreieck, um dir Personen anzusehen, denen du folgst. Mrs. Farnicle. Coonstagram folgt automatisch deinen Followern. Sammle mehr Follower, um deinen Heldenrang zu erhöhen. Okay, alles klar. Coonstagram ist ultra cool. Schau doch mal rein. Ja, hab ich doch grad ewe, Tauli. Ah, wie sieht's denn mit dir aus, du Hammel? Pff, mit R2 furz ich. Oh? Niemals! Ich mach doch kein Selfie mit nem Niemand wie dir! Alter! Und bei mir hier in der Hütte, wie sieht's do aus? Ganas Kostüm. Alter, das is so ein Pedo-Teil. Eric Cartmanes Lehrerauszeichnung und Stoffballen. Ja, genau. Ah, wie erreich ich diese Kinder? Ach ja. Für jeden Fan natürlich absolut großartig. Do müsse mer anscheinend erscht noch dra kumme. Do kumm ich jetzt noch net so dra. Wie sieht's mit dir aus? Ich mach ein Selfie mit dir, wenn du mehr Follower hast, okay? Der feine Herr. Der kann sich's wohl aussuche. Ah, Mr. Stotch. Oh, der Der Mr. Stotch macht doch bestimmt e Bild mit mir, oder? Oh, hallo. Ich hoffe, du kannst dich besser aus Schwierigkeiten raushalten als mein Sohn Butters. Das is aber net die Originalstimme von em. Das is net die Originalstimme. Schade. Edler Porzellanteller und Silberpolitur. Häkelnadeln, Leitfaden der Colorado-Zulassungsstelle. Also Zeitung lese und zusätzlich Fernseh gucke, das is etwas redundant, mein lieber Mr. Stotch. Spülen. Muss die Teller und Gläser spülen. Gegengift. Schmutzig. So schmutzig. Oh, die hat wieder ihren Psychotrick. Psychotick. Irgendwas mit Hawaiianisch hab ich noch gelese. Die kommen ja ursprünglich aus Hawaii, wurde ja mal in einer Episode thematisiert. Dose Maisknusper und Tortilla. Sehr schön. Der ist gezeichnet. Wenn du Zeit zum Schrubben hast, dann kannst du auch manisch schrubben, bis deine Hände wund sind. Ja, genau, wund sind und bluten, wie sich das gehört. Alter, die hat mal voll ihren Wahn wieder. Alter, das Bild vom Butters, das Babybild, mal voll Psycho. Und auch voll das hässliche Kind, jetzt mal ohne Witz. Guck mal hier nochmal, Vitol-Zäpfchen. Stimmt, die muss der ja mal nehme. Doppelkinn, wobei das eher die Hoden sind, ne? Also das Hodenkinn. Okay, dann gehen wir nochmal auf Butters Klo. Die Toilette der Stotchs. Okay. Fokussiere deine Kraft. Halten. Und los geht's. Nachrichtenshuffle. Druck aufbauen. Ah na, wie der doch rumrutscht, ach. San Francisco-Taufe. So rum, ja. Und... Alter, oh, ich krieg sowas echt schwer hie. Kein wirkliche Koordination. Coole Moves. Und jetzt rausschütteln. Ah, nochmal schön abgepetzt und sehr schön. Ach, des Klo is gemeistert. Little Nugget, Biogefahrengut. 20 EP hab ich noch erhalte. Dodefür, dass ich hier in drei verschiedene Toilette grad gekackt hab. Ordentlich. Dann is hier das Elternschlofzimmer. Was hämmer dann? Oh, en Safe, aber do hämmer net de Zugang dafür. Schade. DVD griechisch-römisches Ring, Taschentücher. Ja, das is wahrscheinlich vom Mister Stotch, weil der auf sowas steht. Der geht ja auch öfters mal, oder bei einer Episode wird mal ach erklärt, dass er mal öfter in die Männersauna geht und do mit de Männer dann ringt. Verhaltenskodex für Hobbydrohnenpiloten, war ach e cooli Folg. Okay, hier is gesperrt. Do könne mer noch hie. Das wird wahrscheinlich. Oh, das is doch noch e Zimmer hier. Stoffballen. Aber Butters Zimmer hämmer grad überhaupt net so auf'm Schirm, ne? Schade. Bibel, schleimiger Zahnersatz, Biogefahrengut. Okay. Ja, das is von der, mit seiner Oma und seinem Opa. Und do is nix. Do Drohnen-SD-Karte, Gebetsbuch des Lagers, neue Huld. Oh je. Dann gehn mer mal raus aus dem Psychohaus und suchen noch Leut, die Selfies mit uns mache können. Wie sieht's denn mit dir aus? Du siehst einsam aus. Ich will aber nicht Superhelden spielen. Ich mach doch kein Bild mit jemandem, der so wenige Follower hat. Du musst nötig habe, der hier so einsam durch die Gegend geht. Hallo, erwachsene Frau. Na? Nee, durch die kann ich einfach durchgehe. Doof. Chin Pokémon. Was hämmer hier noch? Klebeband und Stoffballen. Und es könnt sei, dass ich eventuell de Briefträger noch auf mei Seite bring. Na, wie sieht's aus? Ich hab zu tun. Hey, kannst du mir mit dem Ding helfen? Es klemmt. Und? Hey, du hast ihn aufgekriegt. Sehr schön. Du hast's echt drauf, kleiner Superheld. Ein Selfie? Klar, leg los. Gut. Ausgezeichnet. Okay. Mache mer's so. Mir gehn e bissel näher dra. Und die Stimmung. Ich muss noch meine Runde schaffen. So, das sieht doch gut aus. Postbote. Der hat net mol en Name, der Kerl. Okay, cool. Schön, danke dir. Wie sieht's mit dir aus? Okay, ich schätze, du bist beliebt genug für ein Selfie. Okay. Okay, ich schätze, du bist beliebt genug für ein Selfie. Gut. Okay, gehn mer e bissel näher dra. Und genau, dieses und dichter dra. Hey, machst du mal das Bild? Sehr schön. Matty, der gehört jetzt zu uns. Und dieser kleine Cartman. Das is ach lustig, dieser kleine Cartman, der do als Kuhn do mit so riese Aare do rumspringt. Wie sieht's jetzt aus? Bin ich jetzt cool genug? Das sind genug gemeinsame Freunde für ein Selfie. Oh je, der hat's ach nötig mit seiner Schnupfestimm hier. Okay. Weil der so doof is, mache mer hier so. Kevin Stoley. Nicht übel, Wunderarsch. Du sammelst schnell Follower. Weiter so. Ein paar von den Coon-Freunden erreiche ich nicht. Schau doch mal nach, was los ist. Okay. Okay, dann gucke mer mol druff. Karte hämmer ach, sehr schön. L1, um die verfügbaren Missionen anzuzeigen. Drücke Viereck, um dir eine gewählte Mission auf der Karte anzeigen zu lassen. Die Kette von Super Craig und Kollision alternativer Universen. Sprich mit Super Craig in Craigs Haus oder triff dich mit Kyle bei seinem Haus. Ich glaub, Kyle is etwas näher. Hast du eine Mission angenommen, kannst du sie mit X fest auf der Karte markieren. Du erhältst Benachrichtigungen für fest markierte Missionen, wenn ihre Ziele aktualisiert werden. Okay, dann gehn mer erscht mol zu Kyle, würd ich sage. Gut. Ja, dann gehn mer, wie gesagt, gehn mer erscht mol zu Kyle. Ich glaub, der is etwas näher, oder? Ja. Hier sin wir und Kyles Haus is hier. Dein Haus, Butters Haus, Cartmans Haus. Und hier wohnt Kyle. Wo is dann Kennys Ghetto-Haus? Müsst doch hier bei de Gleise sei, oder? Müsst doch eigentlich sei Ghetto-Haus sei. Und wie sieht's dann hier aus? Do seh ich noch net, wer wo wohnt. Okay. Gut, dann gehn mer doch natürlich zuerscht zu Kyle. Halte L1 gedrückt, um die Minikarte aufzurufen. Okay, das is auch praktisch. Sehr schön. Karte installiert. Dann mach ich jetzt aber noch mit dem e Bild. Okay, ich schätze, du bist beliebt genug für ein Selfie. Geht doch. So, dann gehn mer e bissel näher dra. Weil das so lang gedauert hat, guck ich etwas böse. Johnny. Sehr schön. Jetzt sind wir wohl Freunde. Ja, sieht so aus. Na, Oma. Oh, du bist aber goldig. Ja, immer noch dasselbe. Und du? Okay, machen wir ein Selfie. Alter, was der für e Stimm hat. So. So. Und so, André. Okay. Cool, jetzt folgen wir einander. Ja, vorher warsch gar net so wild druff. Oh, der Randy. Mach denn so etwas? Das ist voll gemein. Sehr schön, wenigstens der hat so Originalstimm. Hey, du, weißt du was darüber? Irgendwer zerkratzt nachts das Auto meiner Frau. Keine Spur von Scrambles im Park, aber ich hab eine Idee. Mal sehen, ob ich recht hab. Das war der, von euch Kids, aber hier. Komm mal her, schau dir das an. Das war der Clyde, der das gepostet hat. Hinterlässt Nachrichten. Klingt irgendwie nach einem eifersüchtigen Liebhaber. So einfach vergisst du mich nicht. Ich dachte, wir hätten was Besonderes. Ich werde allen von dir erzählen, du Schlampe. Ich will den Scheiß nicht ständig rauspolieren. Wenn du heute Nacht den Kerl erwischst, der das Auto meiner Frau zerkratzt, folge ich dir auf Coonstagram. Glaub mir, du willst mich als Follower. Ich bin hier ein hohes Tier. Sehr schön. Finde heraus, wer Randys Auto zerkratzt hat. Okay, natürlich will ich Randy als Coonstagram-Freund. Du musst nachts kommen. Dieser Wichser wartet immer, bis es dunkel wird. Randy is einer von der übelste Type in ganz South Park. Deswege natürlich will ich den als Freund hier habe. Sarcasterball Coach Headset und verklumptes Sägemehl. Ach, sehr geil. Sarcasterball war ach so eine geile Episode. Wo er dann einfach nimmi uffhöre kann und beim Randy is immer sofort immer alles e Krankheit, was er gleich hat. Dann gehn mer mal zum Stan sei Haus. Oh, der Opa. Mensch, Billy, bist du groß geworden. Das is aa die Originalstimm. Ah, wie sieht's aus, Opa? Dein Großvater wird nicht jünger, Billy. Ich brauche diese Gummis. Hoffe, du hast mir was mitgebracht, Billy. Ich brauche ein Gummi für mein Willi, Billy. Hast du ein Kondom? Alter. Und Randys Weinjournal. Das is diese Episode, wie ich, oh, ich will's jo gar net ausspreche hier, aber auf jeden Fall hat er ja mal die von dem rumänische Wanderzirkus, die rumänische Oma do beschlafen, wobei die dann gestorbe is und dann sind die Vierlinge sind dann, ja, die Vierlinge mussten dann in dem Zirkus, den die Jungs habe wollten, in diesem Cirque du Soleil, wollten die auftrete, aber dann wurden se dann selber wieder berühmt. Ach, großartig, die Episode Cafeteria Freight, Titelmelodie, Hippie, irgendwas. Hat sich deine Oma so angezogen? Gott sei Dank muss ich nicht du sein. Na, das is die Originalstimme, aber. Vergiss es, Scheißhaufen. Dafür hast du viel zu wenig Follower. Mein Hashtag ist schließlich eine Marke. Ja, das glaub ich. Dose Dr. Pepper und kalte Pizza. Gegengiftrezept. Sehr schön. Ich hab gespendet Bioladen, Kühlschrankmagnet. Ja, die Episode is ach geil, wo der Randy dann, ah, natürlich der Margaritaville. Sehr schön. Wo der Randy ständig dann spende will oder net spende will. Spenden Sie heute 1 Dollar für die hungrigen Kinder, wo er einfach nur fertig gemacht wird ohne Ende. Das is in derselbe Episode wie mit dem Cartman mit seiner Sicherheitszone wege seiner Speckmann-Bilder, die er auf Twitter gepostet hat. Und hier die Margaritaville, das is ach so abartig genial, wie dann zum Schluss der Stan einfach zu solche Leut geht, zum Wirtschaftsrat, und um die Wirtschaft zu bestimme, schlachten se dann e Huhn, schlachen em de Kopf ab und schmeißen se so Glücksrad druff, wo dann einer dann mit seiner Kazoo so dazu spielt und wo das Hühnche dann landet, das wird dann gemacht. Rufe Rezession aus oder um 50 Millionen Dollar erhöhen oder sowas. Das is so witzig. Ah, Mann, das is so voller schöner Erlebnisse. Zynisches Arschloch-Testergebnisse. Und immer mal wieder kriegen mer ach e bissel Geld. Das is ach schön. Stans Zimmer mit dem Street Warrior, natürlich mit dem Mad Max. Charakterbogen von Toolshed. Sehr schön. Serum Geheimbund der Zyniker. Ach ja. Street Warrior Actionfigur. Großartig. Stans Toys. Heroinheld Videospiel is ach so geil. Video Schlussmach, Wendys Schlussmach Nachricht. Ja, wo er dann mit dem Kyle zusamme Guitar Heroes spielt und dann wird nur der Stan von einer hohe Firma dann übernumme, wo er auftrete soll und dann wird er so fertig, dass er dann Heroin Heroes spielt, um wieder runterzukomme. Also, da können wir jetzt nix machen. Da hab ich jetzt nur de Putz abgeschlache. Ah, da, das Schlafzimmer. Delfinfoto aus dem Denver-Aquarium, informativer Snuff-Porn-Ratgeber. Ja, mit dem Denver Delfin, das war, wo der Stan sei Bild gemacht hat und dann kamen die Japaner, „Fick dich, Wal, fick dich, Delfin!“ und schlachten die Delfine ab und wo dann der Stan einfach nur die Leiche von dem blutige Delfin in der Hand hat und unten drunter „My new best friend“. Und das mit dem Snuff-Gedöns, das ist mit diesem Erwachsenenfernseh, wo dann immer so Morde an Personen dargestellt werden. Oh, hoppla. Ja. Es war eben nur die Nachricht, dass mein Internet grad bei der PlayStation net funktioniert. Deswegen bin ich hier so episch gegen die Wand gerannt. Meine Güte. Ja, und wie gesagt, absolut großartig. Ich mach an derer Stelle mal en ganz, ganz kurze Cut, ihr liebe Leit. Seekörbchenkostüm. Okay, Hodensackmantelstück. Ich mach mal an derer Stelle hier en kurze Cut, um zu gucke, ob eventuell die Aufnahme gestoppt hat. Bin gleich wieder do. Alles wieder gut, do bin ich wieder. Ja, is nix passiert, alles in Ordnung gewese. 13 kühle Cent hab ich jetzt gekriegt, jetzt sind wir bei 99 Cent. Sehr gut. Ja, wie gesagt, sorry, das musste ich jetzt eben nochmal grad zusamme einfach überprüfen, ne, dass es wirklich gecuttet hat. Bademodekalender, Männer aus der Geologie, Blockbuster-Manager-Abzeichen. Ja, hätt ja sei könne, dass es dann do auf einmal en Stopp gemacht hat und ja, dann wär die Aufnahme, die restliche 4 Minute wären dann weg gewese. Das wäre etwas doof. Oh, das ist dann Shellys Zimmer. Sadie Dakota CD. Ist das net Randys Identität als Folksängerin oder als Sängerin? Ich glaub schon. Unterarm-Trainingsgerät, Woman of Rock, Konzertticket. Ach ja. Okay. Ja, das will irgendwie net so sehr zu ihr passe, das Zimmer. Und das Klo is wohl abgesperrt. Schade. Hier hätt ich gerne mal en Schiss gelegt. Und wie sieht's unne aus? Nee, in de Keller könne mer net. Is die Mrs. Marsh irgendwie do, oder? Nee. Schade, Mrs. Marsh is grad net do. Eventuell is sie aber auf'm Klo. Ah, nee. Schade. Ich hab gehofft, im Opa noch e Bild. Nee. Okay, der braucht nach wie vor Kondom. Und wenn das Tag... Ah, du hast also den Wolkenpalast erreicht. Das ist Human Kyles Basis. Vielleicht ist er ja da. Okay, das is Kyles Haus, genau. Ah, do könne mer ach druff schlache. Um so ach Briefkäschte und ähnliches zu öffne. Das is net schlecht. Vielleicht sollt mer mal e bissel öfter druff prügeln. Und do könne mer auf jeden Fall hochgehe. Sehr schön. Okay. Sollt ich vielleicht öfters mal probiere. Und was is hier drin? Klebeband, Kyles Nekroplastie-Foto und Stoffballen. Weil er ja immer Basketballspieler werre wollt, hat er ja mal in einer Episode eine Negroplastik mache losse, dass er en Schwarze wird und do hän se sei Kniegelenke mit Socke ausgestopft, damit er größere Bää hat und ja, Basketballspieler war er net, dann sind ihm die Bää durchgebroche zum Schluss, weil das einfach nur optisch is und net funktionstüchtig war. Apple Rat der Genies Unterstützer und Fernbedienung. Oh Gott, die Human Sand iPad Episode. Ach, so furchtbar fertig. Eine Menora. Und verkorkste Furzmock-Flasche. Verkorkte. So rum, net verkorkste. Wiederbelebungsserum, das is sehr nützlich. Und Cheesy Poofs hammer auch noch. Cheesy Poofs, Snackküchlein und Tortillas. Sehr schön. Schachtel mit Matze. Kaffeefilterpackung. Oh, do hat er aber was Schönes hier gebastelt. Do hat aber wirklich jemand gebastelt hier. Wie schaut's hier aus? Aber ich glaub, ich bin echt zufriede mit der Klasse, die ich gewählt hab. Ich glaub, die allermeischte nemmen tatsächlich de Blaster. Aber ich find, ich bleib do einfach meiner Linie treu. Und bei mir is es halt immer so, dass ich bei Fantasy-Spiele oder bei Rollespiele immer zuerscht de Krieger spiel und dann spiel ich erscht de Magier und dann de Schurke. Jo. Und das war ja wohl eindeutig de Krieger, würd ich sage. Und des Weiteren würd ich sage, ihr liebe Leit, dass ich jetzt hier auch mein Cut mach. Und wir sehen uns morje wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe, wo wir zum Kyle hiegehen, der unnerm Name, unner was is er nochmal hier bekannt? Moment, muss ich jetzt grad nochmal gucke. Okay, werd net genannt, wie er heeßt. Mir werden's nochmal früh genug rausfinde morge. Also machen's gut und bis dann. Eiern Yankee.